สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le loꞈ la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ oˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ oˬ laˇ. Laiˉ g'a k'o caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ceˇ le, laiˉ g'a k'o maˇ caˇ peuˬ heꞈ ceˇ le. A ciˉ naꞈ saiˉ caˇ ve law k'o daꞈ ve ma le. Ve teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, yuˬ laˇ ve yoˬ. Puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ nawˬ hui geh-oˬ. Lo, ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw le, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ htaˇ k'o mvuhˇ haw meuˇ laˬ ve hk'a cawˇ-e hehˇ-a le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ law k'oˆ ma mvuhˇ haw ceh laˬ le. Mvuhˇ yeˬ k'o shehˍ kaꞈ maˇ la mawˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ la lai teˇ mvuhˇ haw ceh puiˉ heˍ ve law mehˍ le, mvuhˇ haw kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh k'oꞈ-e ve law mehˍ le. Haw jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ le naˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ le, teˇ g'aˇ te, teˇ g'aˇ te chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ-a. A ma te leh g'a ga chehˇ-a k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, hui yaˇ taˇ maˇ k'oˆ ma, k'awꞈ chehˇ law k'oˆ ve, k'oˆ maˇ chehˇ tcuh le. Hk'e k'o leh k'o, a ciˉ k'oˆ piˇ kaꞈ law jaˇ ve le. Maˇ heˆ mehˍ, laˇ maˇ g'a, ngaˬ chehˇ laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ma le. Fehˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ law maˇ chehˇ tcuh le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, k'aˉ haꞈ pehˇ loˬ le, g'a te chehˇ nyi chehˇ ga chehˇ-a laˇ mehˍ. Nawˬ hui chehˇ laˇ k'o lehˬ maˇ mawˬ ve yoˬ le. Maˇ mawˬ le, maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'a te chehˇ nyi chehˇ ga chehˇ-a laˇ nyi le law le. Gu chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ve, ca liꞈ guiˇ heꞈ leh le, maˇ mawˬ le. Hpfuhˆ tehꞈ hpfuhˆ na yoˬ k'oˆ, hpfuhˆ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ. Daꞈ le naˍ, hk'e le naˍ, htuˇ paˆ law le. Facebook paˇ awˬ ha ceh daꞈ, ha ceh daꞈ. G'a ve teˇ g'aˇ le le, oˬ jaˇ mehˍ, oˬ jaˇ le. le. Leh awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ leh a. Le naˍ YouTube paˆ cawˇ ve, a tehꞈ ve hk'e le k'ai law mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ. ได้ยินแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ce le YouTube paˆ awˬ hk'e te naˍ YouTube paˆ awˬ te kaꞈ Facebook hpawˇ law k'o, jaˇ law hpawˇ law k'o le. Naˍ le chi kaꞈ pa haˉ cuˇ cawˬ ve leh YouTube paˆ awˬ. Mawˬ a mehˍ ce, laiˉ g'a k'o mawˬ ce. Teˇ hkui jeˇ a nyi shaˍ mehˍ le, a meuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laiˉ a mehˍ le, teˇ hkui law a nyi sheˍ le. YouTube paˆ awˬ maˇ hpehꞈ law le, a ma te le naˍ chi kaꞈ.